M'zing tournament. Ih hnoi mingh, ih hnoi naaiv, ih hnoi daauh hnoi daaih oc, mbatc mbiauz, njang hnoi mbatc mbiauz kaengx. Tomorrow tournament. Today just hang out. City limit, Angel Camp. Right here. Angel Camp. Welcome to historic Angel Camp. Angel Camp. I like to see old town like that. Yeah. Wild Wild West. Naaiv mienh, naaiv mbuo loz wuov, taux naaiv hnangv wuov loz-hnoi biauv naaiv, nzueic. Like old town like this. Hnangv naaiv yie zungv buatc under wuov tree nzengc. Look at the water. Near Maloney. Haven't been here for a long time, or for how long already? From last year? Huh? Oh yeah? Mangc jienv meih jauv yangh, okay? Mangc jienv jauv yangh. Deix mingh bung mbaatc, deix mbuo mingh bung mbaatc. Some people go the other side, left side, and we go straight to the, go down here, you know, Toto Town. Yeah, Toto Town right there. Make right turn jiex naaiv ni. Toto Town. Norm side. Mv deix naaiv orv yiem orqc, orv yiem. Really? Really nice. Yaac gorngv, oh, look at this flower. Light pink, beautiful. We go down, try it out. Njiec dangh ndau, mbatc gaax. Nyanc nyanc. Try out. Seix dangh ndau gorqv gaax. Nzueic gorx lake, lake nzueic gorx. Beautiful lake. Kuv jangv taux naaiv daaih oc. Just get here and try it out. Seix mbatc gaax. Flower purple nyei nzueic gorx. Flower purple nyei nzueic gorx. Ooh, the other side is beautiful. Nzueic gorx. Try out. Ga'yaanc. Ga'naaiv mangc. Dangh ndorpc naaiv da'lopv daic. Beautiful flower, look at that. Woohoo, nzueic gorx. Woohoo. They want fish together, so they can see. Oh my God, beautiful flower. Nzueic gorx, ga'naaiv maah. house. Really nice. Zueiz gorx wuom ga'naaiv. Zoux jienv gaax, wuom nzueic gorx niaa. Look at water. So nice. Nzueic gorx wuom. Oh my God, water so clean. Looks like. Yeah, everything maaih lorqc, naaiv liuz jangx maaih. No, yie zungv gengh zorqv mienh nyei aqv. First time this year. Hov daux. พอดี yietv cuotv taux, yietv hnangv nor hnangv ninh daaih come out. Oh, nyei lock naaiv, nyei lock ninh lock meih oc. So I cannot roll, so I have to pull all the way back. Naaiv lock lamh maaih zinh diuh hnangv. Oh my God. Yeah, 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 yes. Yes, yes, yes. Dang, snake. Big one. Oh my God. Oh my God. Big one. Look at snake. Dangx nyei niaa, qiex jiez daic aqv. Look at that. So big. Oh my God. Dang, come on. Dang, qiex jiez daic. I'm so mad. I don't know how can come out. I use this. Naaiv yie longc naaiv naaiv. This work. It come out my other fish. Oh my God. Jiex jiex daaih se ken jienv mbiaatc mv mbiaatc taux ndorm lorqc, mv baac ndutv nyei oc. It's already up here already. It's come out. Dang. Got again. Oh my God. I didn't have that. Zouv suiv haiz zouv daaih yietc ciouv dangh. Dengh hov beef, Chiang Mai. Chiang Mai. Cow. Interesting. Norm naaiv mbiauz nor haaix, yie wan mangc gaax. Oh, mbiauz make a fish soup. Oh, yummy, yummy. Oh, no. Oh, look at that chicken. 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 Mbiauz. Zouv suiv haiz zouv daaih yietc ciouv dangh. Dengh hov beef, Chiang Mai. Chiang Mai. Cow. Interesting. Norm naaiv mbiauz nor haaix, yie wan mangc gaax. Oh, mbiauz make a fish soup. Oh, yummy, yummy. Oh, no. Oh, look at that chicken. Chicken. Ganh deix mbiauz maah. Nyaah juotv caux mbiaec. Nyaah juotv caux mbiaec, bamboo, with green vegetable. Yummy, yummy. Kuv daaih. Zouv jienv janx biauv lai wuov. Janx biauv lai. Janx biauv lai. Ziux dangh fim gaax. Ziux dangh fim gaax, jiu kuav. Ziux dangh fim gaax. Mbuo qangx hnoi zoux tournament oc. Tomorrow we do tournament, but today we just come and enjoy out. Got the good food. Yeah. Jangx ziux gunv mangc njang oc naaiv. Naaiv janx biauv lai caux mbiaec zouv daaih. Bamboo with fish. Mv zeiz janx biauv lai, nyaah juotv, nyaah juotv caux mbiaec. Yummy. Yeah. Egg roll. Naaiv wuov oc, egg roll oc. Zinh deix egg roll. Mv deix kuv jangx taux. Deix kuv jangx taux. Naaiv mbuo maaih heuc tournament. Come in. Oh no, they know where? Yeah. Naaiv yie mbuo bueix naaiv deix dorngx ni. Ei, mbuo mingh mbaac mbiauz aqv. Nzuov deix yie mbuo. Yie, oi, a'jang naaiv mbuo mbatc naaiv, yie naaiv horqc naamh ndaauv oc. Yie meih turn right daaih mingh baeng zaqc nyei mingh huaav the end wuov bung the right side. Mangc gaax naaiv laapv, naaiv meih gorngv nyei ziangh wuov ปลาดุก laapv. Wow. No, no, laapv bass. Oh, bass. No bass. Oh, no bass laapv. Bass laapv ปลาดุก. Norm ปลาดุก. Kuv sutv naaiv ga'naaiv. norm. Laapv, ganh norm chicken, deep fried chicken nor. Ganh norm, norm mbiauz sui. Norm mbiauz caux ngaatc-juotv. Lai-sui, maiv baac lai-sui yaac wuov, lai-sui aqv. Hnangv nor, nyanc nyei, lai-sui oc. Naaiv jiex biauv lai. Mv gaengh hmuangx bungx jienv, mbuo zieqv douz nzueic gorx. Douz nzueic gorx. Hnangv nor. Hnangv nor. Ninh maaiz naaiv 9.99 duqv mbuoqc naaiv Temu. Duqv leiz, duqv leiz. Duqv leiz, duqv leiz. Nyanc lungh hmuangx hnaangx aqv oc. Nyanc lungh hmuangx hnaangx. Meih still aengx zinh jienv nyei. Fish oc. Mv deix naaiv ngorc wuov. Kengh naaiv. Cow liver. Norm fish. Ganh norm fish. Deep fried fish. Deep fried fish. It's not the rod, it's how you do it. First night. First night. Dauh fai dauh nyei nyanc ga'naaiv. Dauh fai dauh nyei nyanc ga'naaiv. Zoux dauh nzaaux mv gaengh juangv oc, yuoqv haic. Nqorh weic. Oh yeah. First night. Ih ziux nor mienh nzoih suv nor. Everybody here. Haiz muangx aqv. Cheer, haiz cheer. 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 Nyanc ga'naaiv, nyanc lungh hmuangx hnaangx, nyanc lungh hmuangx hnaangx. Dinner night. Oix jiex maaih deix yiem mv bung. Mingh mbatc duqv nyei aqv, dorngx aqv. Mbatc duqv mbiauz nyei. Yietc dangh mv dongz. This is raw. Naaiv raw fish. Yeah. Wuov deix cook deix dien nyei. Mienh camv gorx. First night mienh camv gorx. Jiouh, hi. Yie hnoi mbatc mbiauz. Lorz nyei aqv. Lorz nyei aqv. Lorz nyei ga'naaiv. Ice chest. Wuov ice chest bungx camv daic. You try your best, yeah. Yeah. Mv baac biauv nongx, biauv nongx, maiv mienh yiem biauv. And I went back to, maiv maaih mienh yiem, yiem jiex nyei. Meih huaih lengh lengh nyei, mv buatc meih niaa. Wuov lengh lengh mangc mv buatc meih niaa. Ready to go? Hah? Ready to go? Go, mingh baac naaiv. Gaengh lorqc. Gaengh mingh baac lorqc. Yie hnoi mba'biaux loh. Yie hnoi mba'biaux kaengx loh. Cheers. Yie hnoi mba'biaux kaengx aqv. Ga'naaiv. He just be a nice man. Okay. Hey. Almost 8 o'clock. Taux loh, get ready loh. Get ready loh. We started, and then wherever you go, it didn't matter, just like on your walkway, anywhere you go, but make sure you get back here by 1 o'clock. Not 1:01, not 1:05, and not 1:15. If you're gonna take 15 minutes to walk where you at to get to the parking lot, start 15 minutes early walking. 'Cause we're gonna wait to fish at 1 o'clock here. Okay? Only on this hill here, or no heron that side? Okay. You can walk if you wanna walk on the other side. That's fine. No, no, keep it all. Yeah, yeah. Okay. So keep it fair. Haaix dauh aqv? Good night. So again, come back here by 1 o'clock, 1 p.m. Okay. So wuov deix wuov haaix dauh mv daaih liuz naaiv, haaix dauh mv gaengh taux liuz naaiv, they just lost chance of starting a little late, but we still count them 'cause they're all registered. What about the early bird? Are we done? Everybody ready? Okay. Okay. Just make it back here by 1 o'clock. 1 o'clock. 1 o'clock. Where we going? You know the spot. No, I don't know. No, I don't know the spot in here. Where you want? Huh? Okay. Okay, let's go. Go, go, go. Yellow. You can park the car over there. That's new spot. Never fish here at New Maloney, but I don't know if I can get fish or not. Duqv mbiauz duqv baac naaiv nyei mv baac jiex oc. Daaih dorngx daaih, mbatc tournament daaih mbatc hnangv. Duqv. Lake nor nzueic baac lorqc. Beautiful lake. Look at that. Really nice lake. Look at over there. Aav dorc mbuo mbatc huaav aqv. Dorc mbuo mbatc huaav gorqv. Haaix? Naaic liangv daaih naaic. Liangv daaih maaih hnyouv mbiauz aqv. Yie hmuangx wuov nzangv nyei naaiv niaa. Hmuangx nzangv nyei naaiv niaa. Okay, mbatc loh, mbatc loh. Mbatc loh, mbatc loh. อันนี้มันของเจ้าของอยู่นะ Zuqc zueiz dorn lorqc. Baac haaix dauh gorngv mbaac mbiauz maaih zuqc zueiz dorn aqv. Mv nyanc nor zueiz nyei lorqc. Zueiz lorqc. Maiv zuqc zueiz dorn lorqc. Jiex mingh jiex daaih mbatc lorqc. Yie mbaac mbiauz maiv zuqc zueiz dorn. Duqv mbiauz ni. Look at fish, got fish too. Gorx, mbiaauc mbiaauc nyei cuotv wuov. Tom duqv daux loh. Gorx, mbiaauc mbiaauc nyei cuotv wuov. Oh yeah, big one. Hell yeah. Big one. Look at this. Nah, it's too small. Nyanc oc. Da'naaic da'naaic hnangv oc, nduov mienh hnangv. Tor jienv mi'aqv lorqc. Duqv daaih ni. Bun deix nyei bouc, haiz hiev nyei. Duqv mbiauz loh, duqv mbiauz loh. Duqv yie baac faix daaih lorz bung ni. Faix nyei. Faix go. Faix nyei. Hei, haaix nyungc gaeqv-njang nyanc oc, nyanc naaiv oc. Oc, mienh nyanc gaeqv-njang hnangv, nyanc jaax-korngc aqv. Duqv dauh, duqv dauh gauh faix nyei. Nyanc gaeqv-njang hnangv oc. Jaax-korngc ninh nyanc. Haaix nyungc maiv maaih njimv nyei, zorqv duqv njimv mbuo gaax. Naaiv ninh nyanc duqv ndo gorx, yie daaih bun ninh nyanc lauh gorx oc. Yie dorh jienv hlang daaih bun yie se deix. Gaeqv-njang, nyanc gaeqv-njang hnangv oc. Zuqc zoi gaeqv-njang. Yie njipv daaih, yie njipv daaih cuotv. Maiv duqv zoux nyei hnangv wuov aac, diuc dangx oc. Ziex in hnangv. Naaiv ninh zungv nyanc salmon nyei nangc nzung nyei niaa. Yeah, he bite salmon like night coral. Caught one. Not bad, but it's too, like, kinda tiny. I want a bigger. Got one. Duqv dangh dauh daaih. nyungc naaiv hnangv ni. Nyungc. Oh, big one, big one, big one. Feix nyei, mangc ga'naaiv. Duqv daaih, duqv daaih. Good job, good job. Not bad. Not bad, girl. Duqv daaih, duqv daaih. Mommy ready. Oh, really? Oh, nice. Daan jienv liuz za'baengx. Grab here. You grab like that. But it cutting you, but it's okay. Yeah, yeah. Good job, good job. Gorngv ngaanc deix maah. Gorngv ngaanc bung maah. Go, go. A lot of people fish over there. On the other side. Now they caught the fish. They caught the fish. Bye. Nduqc nyei. Oh no. Nduqc nyei. Oh, yiem baeqv. Yeah, yeah, it's here, it's here. Oh, I thought nduqc nyei. It's here, it's here. Whoa, whoa. Take a mark. Hiuv aqv, naaiv zeiz catfish oc naaiv. Yangh naaiv zeiz catfish aqv. Yeah. Catfish. Lose the drag. Catfish. Lose the drag. Ooh, boy, big ass mouth. No, not bad, yeah. Tor jienv faaux aqv, tor jienv faaux aqv. Ooh, ooh, ooh. Oh my God. Oh, we got a winner. Oh, we got a winner for sure. Yeah, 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 yeah. Big one, big one. Duqv daaih loh. Duqv daaih loh. Oh, it's big. Ih dauh naaiv duqv loh. No. Look at. Nice one. Oh, ow, ow, ow. No, gapv nyei buoz mun daic wuov ninh. Ninh nyei wuov, ninh nyei nyaah gapv nyei mun gorx. Hi hi. My God. Yie gorngv mbuox yie, yie daaih haiz jaax nyanc nyei nor, nyanc nyei nor oc. Yie zoih duqv go. Auv, kaav nyei buoz mun doz. It's hurt. You need help? I'm good. Oh, here you go. Pooh-hui. Now, they got bigger over there. Over there, the water door, I mean. Duqv biaux hlo wuov, you know. Hlo nyei. Yeah, that's big. It's not that big. Hlo nyei hlo. No, it's not. Camv nyei ga'hlo naaiv zaqc. Ga'gorngv hnangv oc. Naaiv oc. Yiem go, naaiv daaih tangle daaih lauh haic, yie daaih maiv zuqc caeqv oc. Naaiv ninh nyatv jienv naaiv ninh mv mingh lorqc, naaiv la'bieiv nyei gorn jienv. Yie zoi go daaih. Beautiful. Se ga'maah, heh, heh. dangh nyei, mv baac dangh ninh mbuo huaav ninh mbuo duqv gauh hlo nyei. Daaih wetv nor. Hlo maah. Oh, yeah. Oh, meih jaiv ga'luiv, ninh buatc meih, ninh buatc meih, naaiv getc wuov. Daaih zanc ninh nyanc meih diuh wuov. Seix gaax, seix gaax. Take it easy, take it easy. Seix gaax, meih jaiv ga'luiv naaiv. Ui, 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 ui. Take it easy. Ui, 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 ui. Dorh jienv faaux, dorh jienv faaux. Dorh jienv faaux, dorh jienv faaux. Oh, that's big. It look like big. Take it easy. Ziux gorngv mbaa deix nqaai, ziux gorngv nyei mbaa deix nqaai. Mv buatc tor jienv faaux, mv duqv ken faaux mangc oc, haaix mangc gaax. Naaiv nyei mangc gaax. Not bad, not bad. Okay nyei lorqc. Yeah, I think gauh hlo aqv. Okay, go. Faaux mingh mangc gaax. Okay, let's go. Everybody go up there. Dorh mingh njang aqv. Mangc gaax duqv deix i dauh hnangv. Wuov dauh buatc hlo deix nyei lorqc. Hlo deix lorqc. Naaiv buatc hlo nyei. Dorh mingh nziang gaax. Faaux, faaux jiex mingh nziang gaax. Faaux duqv i dauh mbiauz hnangv. Wuov gorngv zorqv nqoi naaiv. I need to take the little one out. Gaax ninh mbuo nziang mbiauz. Nyei dongh dauh, nyei dongh dauh. Nyei. Meih nyei gauh hlo lorqc. Ong gaengh nziang sin daaih niaa. Okay. O, ninh hnangv nor nziang. Tổ chức family daaih mbatc nor seix douz. Bring all family come and enjoy fishing tournament. Yie mbuo mbatc mbiauz kaengx hnoi oc. Yie mbuo yiem ndau mbatc fatv naaiv, like, mbiauz mv hlo. We fish down here too close to small fish. They go far away, got bigger fish. Mine's at 3.5. Two fish now. Yeah. Two fish. I have one fish. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. One more fish. Okay, hold on. Ganh nzengc ninh se dorh nyei daaih maiv. Ih hmuangv, couple, husband and wife, yeah. Nziang wuov. The champion every year. The champion every year. 837. 8.38. Oh my God. Ih hmuangv yaac hitv oc. Yeah. Okay, daaih mborqv nyei daaih. Calibrate maiv? 8 point, oh, 7 point. 7.87. Eix, hlo daaih. 7.87. Buo dauh. Duqv forc faanv, duqv forc faanv. 7.7. Oh, 7, 7, 7. Oh, jackpot. Banh jackpot heng haic. Gorngv wangc nyei. Hingh jangx hingh jangx ndau hlo gorx. Tina, hingh dauh mbiauz. I hmuangv nyei mbiauz. Yeah, hlo gorx. 6.10. 6.10. I hmuangv aqv. I hmuangv aqv. Winner, winner. I hmuangv mbuo yaac winner. Yeah. Yeah. Trophy right here. Mbuo i hmuangv. Yie mv nzunc aqv. 6, 6, 6, 6, come on. Come on, you, 7, 7. Duqv naaiv. Duqv naaiv. Zoux yietc nyungc. Dauh zin jiex orv. Jiex zuqc. Yuoqc daux. Mv dauh ziqv daaih jorm deix biaux go mi'aqv. Yeah, yuoqc daux. Ziqv naaiv zuqc biaux go nyei. Aav lamh da'nqaang da'mbienv naaiv, se hungh hec yuoqv. Yie zoux guaic, yie zoux mbiauh guaic nyanc. Zoux mbiauh guaic nyanc. Zoux mbiauh guaic nyanc. Slide daaih, dangh mix daaih nor. Busy, busy. Naaiv aac, zong maaih deix sen daaih an wuov, an wuov mbiauh sen, ga'naaiv maah. Ndorpc bieqc hmeiv gu'nyuoz naaiv oc. Kuv dingc aqv, la'wangc duqv zanc zoux nzunc daaih kuv goi nyei. Hnangv nor nyormh jienv hnangv oc. Easy. Okay. Ziux go. Hnangv nor nyormh jienv hnangv duqv nyei. Easy, mv baac kuv nyei oc. Gengh kuv haic lorqc. Ga'naaiv jangx loh. Siqv nyei. Raw fish. Laapc. Saepv, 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 saepv. Wow. Mbiaec oc, caux mbiaec dauh. Ga'naaiv maah. Dungh jaangh, dungh jaangh zeix daaih saeqv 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 mbuo. Still cooking nyei deix, gaax deix saepv saepv mbuo naaiv zinh daaih. Zinh daaih caux wuov pakv naamh oc. Pakv naamh maaih seix. Nzengc. Zouv mbiauz ba'datc, ba'datc normh. Naaiv mienh goux lai oix sun aqv. Im nyei wuov. Im nyei. Maaih ba'ziu, maaih jaa jienv ba'ziu naaiv ga'yaac. Maaih jienv ba'ziu maaih mueiz. Deix naaiv la'batc ndoih, mienh la'batc biouv. Mbuo mienh lai-hnaangx la'batc biouv. Maaih lapc nyiemz nyei niaa. Saepv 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 saepv. Deix naaiv norm sui, เจ้าของ norm sui, เจ้าของ norm sui, เจ้าของ norm sui. Mv caeng hnangv naaiv. Njiec daaih an jienv nor ziu normh. Buov daaih. Camv nyei. Da'box. Tengx jienv zoux nyanc, mbiauz yaac mv baac duqv mbu'ziex yaac mv gaux ninh mbuo hliangv. Yie buatc hnangv nor, yie haiz jorm hnyouv haic, hnyangx-hnyangx cingx daaih yie oix daaih oc. Haaix dauh yaac nduov dongh hnyouv liuz, jiex daaih yie aengx tov laengz zingh taux wuov ninh mbuo siang-mienh ih hnyangx kov jangx daaih nyei mienh wuov oc, caux jienv yie mbuo jorm. Tov laengz zingh camv liuz nor, jiex daaih yie aengx tov taux wuov m'sieqv dorn, buo dauh m'sieqv dorn wuov ih hnyangx ninh mbuo fongc horc norm diuh lorqc guoqv, deix dangh daaih aengx juix buoz bun naaiv gauv orn douc mingh wuov douc oc. Liuz dongh ninh mbuo fongc horc, m'sieqv dorn fongc horc diuh lorqc deix. Ok, laengz zingh wuov, maaih Bob oc, ninh nyei mbiauz 3.12 pound nor. Ok. Wuov mbuo yietc zungv i dauh haiz yietc jauv faaux aac. Mbuo nyei Bob caux Kau yietc jauv faaux maah mbuo. Daaih yietc zungv mbuo. Tov mbuo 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 lamh mbuo faaux daaih oc. Mbuo i dauh nanv jienv doic, nanv jienv buoz faaux yietc zungv nyei lorqc. Ok, ที่หนึ่ง duqv $144 liuz, ที่สอง duqv $96 naaiv. Congratulations, guys. Bun taux ndau naaiv zanc buov oc, tov mbuo baac buoz bun ninh faaux duqv daaih. Mbuo hnamv naaiv fangx funx bun. Daaih naaiv. Ok, norm naaiv dongh wuov meih mbuo sieqv dorn sponsor wuov oc. Bun naaiv zanc bun naaiv tov mbuo mbaih buoz bun ninh oc, tin nengv. Naaiv Lin mbuo i hmuangv oc, Naaiv Lin caux zanc bun, mbuo i daaih taux oc. Tin nengv oc, duqv naaiv diuh gaan diuh lorqc caux aengx 150 ndorn. นัดที่สองเหรอ นัดที่สอง นี่จากมานัดที่สอง Tov ninh faaux naaiv. Gauv buv mbuo i hmuangv oc, tov mbuo, mbuo lamh mbuo i hmuangv, gauv buv mbuo i hmuangv faaux daaih tov mbuo i hmuangv oc. Go, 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 you guys, go, 妹子耶。 Duqv 150 ndorn nor. 第三啊。 Gauv buv Lai Wangc caux gauv buv. Okay, third place, tov mbuo mbaih buoz bun ninh mbuo duqv 150 ndorn nor. Congratulations. เฮ้ย ฮันนี่ ฮันนี่ ก็เบอร์ 3 มันชอบเที่ยวขอ Yeah. ก็เบอร์ 3 Congratulations. Yaac daaih faaux bun naaiv naaic fun mangc oc. Oix zuqc mbuox ninh gengh hingh naaic hnangv nor. Duqv diuh gaan, duqv diuh lorqc oc, aengx duqv 150 ndorn. Ok, mbuo yietc zungv win wuov deix faaux naaiv, ninh mbuo aanx nor fangx nor oc. Yietc zungv oix jangx mbuo wuov hingh wuov deix wuov. Dongh wuov mbuo duqv nyaah deix zorqv.